Bravo Nikolina. Timi, Cita, žogo prinesi zemljo. Tako je. Žogo prinesi. Nikolina. Deklice plus 135 cm, Avnik Samanta. Čekaj, Špetra, prvo mesto. Nikolina, prva digneš nogo. Nikolina, prva digneš nogo. Dečki plus 135 cm, prvo mesto Šolek Patrik. Drugo mesto Gregorič Vink. Gregorič Vink, drugo mesto. Gregorič Vink. Deklice do 135 cm, prvo mesto Gregorič. Prvi, je tako? Eto, to je moje sestre. Čekaj, zdaj bi še kakšen borba? Še dva finala.